Demoun pé di boug-la lé fou sa. Ousa li la aprann sa, ousa li koné sa. Bin sa, moin di azot sa. Amoin, Sangara Difé, di azot sa. Aprann bien. Mi di pou sak i komans avoir la grip. Oui. Ouais. Li pran troi gous lay. Oui. In par zour, par soir. Oui. Le soir, li pran gous lay la, li mèt si la tab, oui, li pran kèlkshoz, li tap dési, la pa pou ékrazé, zis pou fé pèt le gous lay. Oui. Li va alé anlèv la po dési, li va pran se gous lay la, li va mèt dan in vèr, li va mèt dolo, oui, li va mèt in bout moustiquaire dési. Oui. Avèk in élastik. Sèt moustiquaire la pou évité k'in kankrela, ninport de koi, i tonm dedan. Oui. Apré, li va pran, li va mèt déor, o strin, anlèr. Oui. Landemin, o strin, sétadir, omoin, bin, le soir, osi anlèr la fréshèr, port. La fréshèr. Oui. Ouais, oui, mèt déor, in pé o. Oui, oui. Omoin, landemin matin, oui, a zin, kan li fini lav son figir, sé la li pran sa, li boir. Oui. Li zèt le gous lay, li boir dolo. Le soir, li la fé parèy. Pandan troi soir konmsa, li fé troi foi sa. Oui. Ou va oir, li la pi pou gingn la grip. Son grip sera pasé. Ah bon ? Ah. Ala konm la, in moun, mi di aou, demoun la na maladi miskilèr. Oui. Tout sak i apèl lé misk, tousa la. Oui. Li va pran in gous, sa, in noyo d'avoka. Oui. Li pran in noyo d'avoka, li va mèt sa dan in karaf. Hein ? Oui. In karaf. Li va rod 1 lit de vin sèk, vin rouz, li va vid dedan. Oui. Li va lès sa fizé. Oui. É apré, li va boir in ti vèr konmsa, li pa bezoin boir par gran vèr. Li boir in ti vèr konmsa, ziskatan li lé inpékab. Ah bon ? Mé zavoka la, lé amèr sa ? Non. Le noi zavoka, lé amèr sa ? Non, mé li mèt sa dan le karaf, li vid 1 lit de vin sèk. Oui. Ouais, la pa de vin dou, mé de vin in pé sèk, oui, li vid dedan. Oui. É apré, li lès sa fizé, ah, é li boir. Lé bon, alor. Va rann sèrvis, ok, li nora pi doulèr miskilèr, tousa la. Lé bon. É le sistèm de le gous lay, ou di amoin la, lé valab pou la deng osi, parske aktièlman, i paré bin, non, an fèt, moun na la épidémi de deng i kour, voilà. Ah la, ouais. Voilà. Ah, konm la, mi la di ankor in foi a la télé, mé, mi di, oui, si kèlkin, pou évité avoir la fièv, hein, koméla, li trouv pi. Mé si li trouv, li rod troi toil d'araignée. Oui. Li va pran in nik balié, oubien in ti boi banbou, li va pas dan le toil d'araignée, li va ploté. Ouais. Li va ramas, li va fé bann ti boul. Oui. Li va mèt sa dan in vèr. Oui. Li va mèt 2 liar d'eau de vie. L'eau de vie, konm in liar, sé kèl inité, sa ? In liar, ouais, demoun i koné pa sa. Ah. Lavé le kar, lavé demi-kar, lavé la mezir. Apré, par la o. Sé pa in dé a koud, sa ? Sé in dé a koud. Ah, dakor. In dé a koud, in ti dé a koud konmsa. Ah, ah. Dé konmsa, ou vid dedan. Oui, oui. Avèk le bann boul, le fil d'araignée. Fil d'araignée la. Oui. Ou i plot le fil d'araignée, ou lès le zaraignée alé pou li fé in not. É ou ramas sa, ou fé bann ti boul, ou mèt dedan. Ouais, ouais. É sa va rann demoun sèrvis. Mi di sa, ah bon ? Sa, omoin, ou gingn pi la fièv. Ah, dakor, alor. Sa, lé bon, sa, i fo boir. Ouais. Dakor, alor. Bin. Donk, bin, lé bon, bin, mèrsi bien, alor. Hein ? Bin, mèrsi ou mèm, mèrsi Kanal Austral, ah oui, mèrsi Jean-Claude, mèrsi Niela, mèrsi Richard. Lé bon, alor. É bone shans, long vi azot. Lé bon, mèrsi bien. Alé. Demoun pé di boug-la lé fou sa. Ousa li la aprann sa, ousa li koné sa. Bin sa, moin di azot sa. Amoin, Sangara Difé, di azot sa. Aprann bien.